Ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una wenfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fiqhan fi'd-din. Wec'alna Allahümme mimmen yestemi'ûne'l qewle feyettebi'ûne ehseneh. Em di dersa çara de ne, di dersên Ulûmul Quran, di pirtûka Ulûmul Quran ya Doktor Nûriddîn Etir, Xwedê Teala rehma xwe lê bike. Em di dersa xwe yê çû de me behsa wehyê kir û me da xuyakirin terîfa wehyê Lugeten we istilahen, çi mana gotina wehyê ye li gorî zimanê ereba û rengê Qur'ana pîroz ku gotina wehyê li gorî zimanê ereba çi rengî bi kar aniye we terîfa wehyê jî li gorî istilaha me yî şer'î û me eynê weqt de jî me da xuyakirin reng û tîpê û enwaên wehyê û ew rengê ku wehy li ser Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam dadiket. Dersa me îro wek ku çawa muellif nav lê kiriye, Er-reddu ala munkirî el-wehy, bersiv li ser wan kesên ku înkara wehyê dikin. Ji ber ku wehy Bingehê yekemîn e ê ku pêxemberatî li ser wêna dirabê. Yanî wehy kehniya wan înformasyon û exbar û melûmatên xeybî ye û mesaîlên eqîdê û ehkamê teşrî'ê ji xwe di riya wehyê de tên. Ji ber ku fasilê di nabeyna însanekî de ku difikirê ji mêjiyê xwe ehkama derdixê, bîngeha ji mêjiyê xwe derdixê û di nabeyna pêxemberekî de ku di riya wehyê de wan ehkamê şer'î distênê. Fe fariqê di nabeyna pêxemberekî de û di nabeyna însanekî normal de mesela îlê wehyê ne. Ji ber vê yekê kesên ku dijminatiya Îslamê kirine, dijminatiya Pêxember Muhammed eleyhi selatu weselam kirine, her tim li ser mesela wehyê di jiyana Pêxember eleyhi selatu weselam de sekinîne û hewldanekî gelekî mezin jî dane ji bo xatirê ku mesela wehyê tune bikin. Di wê hewldana xwe de jî ji bo xatirê ku mesela wehyê tune bikin, mesaîlên wehyê jî tevlîhevî li gel mesaîlê îlham û hedîthun nefs, axiftina nefs. Jê zêdetir mesela wehyê lê meyze kirine wekî nexweşîkî, bi taybet îttîhama wana li ser Pêxember eleyhî selatû weselam ku nexweşiya sera'ê ye. Ji ber ku ewna dizanin ku bingehê rastiyê di îmana mirovê musulman de bi wan tiştên ku Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam hatiye ku ev tiştên hane ji cem Xwedê ne, mesela wehyê ye. Fe eger karîbûn ku di mesaîlên wehyê de şekkekê bixine dilê mirovê musulman de, dêmek karîbûn jê re bidine xuyakirin û ev qa mesaîlên ku pêxemberê te Muhammed eleyhi selatû weselam pê hatiye ne meselekî îlahî ye, ne meselekî xwedatî ye, ev meselekî ku tefkîra însanekî ye, ji mêjiyê xwe axiviye. Ji ber wê yekê her tim tu meyze dikî ew kesên ku dijminatiya Pêxember Muhammed eleyhi selatu weselam kirine û mesela wehyê kirine, ji bo xatirê ku mesaîlên wehyê tune bikin, heqîqeta wêna bertelef bibin, dimeyze dikin li mesaîlên wehyê ku mesela wehyê mucerred meselekî îlhama nefsî ye. Yan jî ev mesaîlên ku Muhammed eleyhî selatu weselam behsa wehyê dike. Ne meselekî ku ji cem Xwedê Teala hatiye, ev na standiye ji însanekî ye wek ku carna tê gotin ku ji Behîre Rahib. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam li gel amê xwe Ebû Talib sefera Şamê kiriye, liqayî wî qeşayê Xiristiyan bûwe, ewê Mesîhî bûwe, ku bi navê xwe Behîra bûwe, di wê civatê de Behîra hemû înformasyonê ku Qur'ana pîroz pê hatiye dane Muhammed eleyhî selatû weselam. Ev mesela hana ji bo xatirê ku wehyê tune bikin. Di vir de demê ku mirov axiftin û tefkîra wan kesên ku dijîtiya wehyê disekinin û çawa mesaîlên wehyê mualece dikin, wextê ku mirov li nerînê wan meyze dike, tu dibînê ku ev kesê hana li çîroka wehyê înkar nakin. Yanî ku gotibe tiştek nîne navê wê na wehî û ev mesail hemê tiştekî esas jê re nîne, ji xwe mesele xilas dibûn û em rehet dibûn û hewce nadikir em vî rengî bersiva wan bidin. Wehî di esas de nîne û mesele qede. Lakin wextê ku tê li axiftinê wan meyze dikî, tê li bersivê wana meyze dikî, ew bersivên ku dixwazin çîroka wehyê bertelef bikin, ew mesaîlên wehyê tune bikin, tu meyze dikî ên û îthbata çîroka wehyê dikin. Û di mesaîlê çîroka wehyê de jî îstînada wa, delîlê wan e, eynê delîlê me yê musulmana ye. Ew mesaîlên wethîqên ku behsa mesaîlê wehyê dike di Qur'ana pîroz de, di sunneta pêxember de eleyhî selatû weselam, pirtûkên sîretê wextê ku behsa çîroka Bid'ul wehy dikin, ewa ku min ji we re dersa çû de me anî ziman, çawa pêxember eleyhî selatû weselam diçû şikefta Hîra'ê, di şikefta Hîra'ê dixwest ku bi tenê bimênê, çawa Hezretê Cibraîl ser wî nada ketiye, çawa ayeta Îqra bismî rabbîke û ew rengê ku wehy li ser pêxember eleyhî selatû weselam daketiye, tu meyze dikî û ew kesên ku dixwazin çîroka wehyê bertelef bikin, îthbata vê çîrokê dikin. Yanî wextê ku gotibe wehî esasen nîne û ev çîroka ku hûn ji me re dibêjin ino Muhammed eleyhî selatû weselam diçû şikefta Hîra'ê û di şikefta Hîra'ê de Cibrîl daketiye li ser wîna û ew himbêz dikir û ew diberda û ew himbêz dikir û ew diberda û ew himbêz dikir û ew diberda û her carekê jê re digot îqra îqra îqra. Eger gotibe ev çîrok esas jêr nîne, hemû tev xeyal e, ji xwe em ji vê meselê xilas dibûn û em diketine sohbeteke dî de em bersiva wan bi rengekî dî bidin. Lakin em mufacee dibin ino na îthbata vê çîrokê dikin û ew jî di îthbata xwe de îstînad dikin bal van ehadîthê ku çîroka Bid'ul Wehy bi taybet ewa ku Îmamê Buxarî di sehîhê xwe de rîwayet dike. Pirsgirêka wan ku dirê ye, vêce tefsîr dikin, çîroka wehî ewa ku thabit dikin, dibê vêce ewna ne ewa îlahî ye, ewna meselekî dî ye, ew sohbetekî dî ye, meselekî hedîthun nefs e, îlhama nefs e yan jî nexweşîkî nefsî ye wek ku tefsîr dikin. Lakin bingeha çîrokê înkar nakin. Û ev na di meyze dike ne îslûbekî îlmî ye. Madam win îthbata vê çîrokê dikin li gorî wethaiqên ku di nav destê musulmana de hene, win wan wethîqa înkar nakin. Yanî ew çîroka ku ji me re îthbat dike çawa wehî Hezretê Cibraîl li ser Pêxember eleyhî selatû weselam daketiye, em nimûne di Sehîhê Îmamê Buxarî de win wê çîrokê înkar nakin û win îthbat dikin, ji we tê xwestin li gorî îslûbê îlmî jî win rabin çîroka wehyê win fêm bikin li gorî wên wethîqê jî. Ama win rabin îthbat bikin li gorî wethîqê, win rabin vêce tefsîra wêna bikin dûrî wethîqê, evna ne îslûbekî îlmî ye. Ji ber vê yekê demê ku em divegerin wê wethîqa ku behsa çawa wehî li ser pêxember eleyhî selatû weselam daketiye. Di wir de çend hewadithên ku li gel Pêxember eleyhi selatû weselam çêbûne, ew ehwalên ku li gel Pêxember eleyhi selatû weselam çêbûne, tu meyze dikê ku ew ehwalê hane ne beredayî çêbûne. Yanî nimûne, Pêxember eleyhi selatû weselam bi çavê xwe Hezretê Cibraîl dibînê. Yanî Xwedê Teala karîbû ku wehyê ji Pêxember re eleyhi selatû weselam cara ewil bişiyênê, min weraî hîcab, dengek jê re werê bêyî ku tiştekî bibînê. Lê em meyze dikin wextê ku em çîroka Qissetul Bid'ul Wehy dixwênin, ewa ku Îmamê Buxarî rîwayet dike, ewa ku nefsa kesên ku dijminatiya wehyê dikin, dijminatiya Îslamê dikin, vê çîrokê thabit dikin, yanî înkar nakin. Madam înkar nakin, ji me re dimênê sual, çima Pêxember eleyhi selatu weselam Cibraîl bi çavê serê xwe dibînê? Suala di du e, Pêxember eleyhi selatu weselam wextê ku Cibrîl dîtiye, Pêxember eleyhi selatu weselam tirsaye. Fe wextê ku çîrok îlhamekî nefsî bê, Pêxember eleyhî selatû weselam çima tirsaye? Pêxember eleyhî selatû weselam baz daye hatiye malê ji pîreka xwe re ji diya me Xedîce re Xwedê Teala rehma xwe lê bike jê razî bê dibêjê zemmîlûnî zemmîlûnî dethirûnî dethirûnî min binuxmênin. Fe wextê ku mesele bi rengekî îlhama nefsî ye Demek çima jê ditirsê? Her kes îlhamekî nefsî dikê, her kes dirûnê ji xwe re tefkîratin têne serî wî ne. Ez ê çima ji tefkîratê xwe ez ê tayê bigirim? Suala sisî ye, çawa em di çîroka Bid'ul Wehy de dixwênin in wehy ji Pêxember eleyhî selatû weselam qut bû demekê, Di wê demê de Pêxember eleyhî selatû weselam mehzûn dibû, xemgîn dibû. Piştî wê re wehy careke dî daket. Fe wextê got mesele îlhamekî nefsî bê, çima nexwe yanî ev mesela îlêhana bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re çêdibûn. Yanî suala giring di vê çîrokê hemikî de berî ku em kîtêbê bixwênin, êno ev kesê ku dijîtiya wehyê dikin, înkara çîrokê nakin. Yanî înkar nakin êno Pêxember eleyhî selatû weselam wekî ku çawa di Sehîhê Îmamê Buxarî de hatiye, êno Pêxember eleyhî selatû weselam di şikefta Hîraê de bû, Cibraîl hatiye, Pêxember eleyhî selatû weselam ew bi çavê xwe dîtiye, ewna himbêz dikir. Piştre tên vê ce vê çîroka ku ew bi xwe thabit dikin, îtîrafê pê dikin, tên vê ce tefsîrekî dî di dinê de û wela ev îlhamekî nefsî bû. Îlhama nefsî daxîlî ye di hindir wê însan de. Beynema çîrok ji me re dibêjê û Pêxember eleyhî selatû weselam zatekî dî muqabilî çavê xwe dîtiye. Demek ne tiştekî di hindir wê însan de ye. Ji bo xatirê ziyadeten ku vî tiştî îthbat bike, Hezretê Cibraîl her carekê ku Pêxember eleyhî selatû weselam digot ez ne xwendevan im, ez ummî me, Cibrîl eleyhî selam Pêxember eleyhî selatû weselam himbêz dikir. Di wê himbêzê de jî ewna dijdand ji bo pê bihsê ku meselekî ne ji hindir wê însan e, meselekî xaricî ye, zatekî xaricê însan heye pê re dayan û standinê dikê. Ev çîroka hane hemê ji me re dê xuyakirin û ev kesên ku win dijminatiye, mesele, wehyê dikin tevl û ku win îthbata çîrokê dikin, win ji îslûbê ilmî baz didin. Yan ji me re îthbat nekin vê çîrokê ji esasê wê ve bêjin bê ev çîroka hane esasen çênebûwe, wehy esasen daneketiye li ser Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam, em ê bi rengeke dî tefkîr bikin. Ama wextê ku hûn dibêjin na ev çîrok em jî îthbat dikin, em jî îqrar dikin Muhammed rastgo ye, ew tiştê ku dît rast e, dît, lakin ewa ku dît ne wehyekî xarîcî ye îlahî jê re hatiye, ev na meselekî nefsî ye, em eksê qaîda îlmî diçin. Ji ber vê yekê em niha vê cê derbasî pirtûkê bibin. Ferhad Keremke. الرد على منكري الوحي وقد أثار أعداء الأنبياء والكافرون ببعثة الرسل الشبهات حول ثبوت الوحي من الله تعالى لهؤلاء الخيرة المصطفين من عباده، وتعللوا في إنكارهم بتعللات مختلفة بدأها أولهم في العصور السالفة الغابرة وجددها. أواخرهم في العصور الخالفة الحاضرة. Yanî ji ber ku mesela îlê wehyê yanî girîngtirîn tişt e ku temyîza şexsiyeta Pêxember aleyhî selatû weselam dike li ji beşerên dî. Yanî tiştên taybetî kî Pêxember aleyhî selatû weselam nabeyna wî û eshabî wî, nabeyna wî û em kesên ku behwermend in, ew kesên ku însan in jî heta ku ne behwermend e, tiştê taybetî di şexsiyeta Pêxember de aleyhî selatû weselam mes'ela wehyê ye. Fe wextê ku wehy min li erdê da, wextê ku min wehy înkar kir ku nîne, eva şexsiyeta Pêxember aleyhî selatû weselam tiştekî normal ma. Ji ber vê yekê em meyze dikin ku hacemat bêhtir ser mesaîlê wehyê ne, ji bo xatirê ku bingehê ji te re bidê erdê. Wextê ku bingeh kete erdê de, dêmek mesaîlên piştî wê re heme yanî hesan in ku bidine erdê. Yanî wextê ku min înkara wehyê kir, ino esasen tiştekî ku ji cem Xwedê Teala li ser Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam daketibê ewna nîne, tevlû ku min tiştê xerîb jî yanî ev kesên ku dijîtiya wehyê dikin, Exlebê wana yanî behwermendê olekê ne yanî yan cihû ne yan jî xiristiyan in. Îmanê tênin ku wehy li ser Hezretê Mûsa û Îsa daketiye. Yanî înkara esasê bîngeha wehyê nakin. Lakin wextê ku têne li cem Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam netîca hîqdekê, netîca behwerîkî li cem wana înkara wê mesela wehyê dikin. Û ev mesaîlê dijîtiya wehya ku li ser Pêxember aleyhî selatû weselam daketiye ne meselekî nû ye, yanî ne ku îro di vê demê de kesin hene wilo aqilê wana vêce mezin bûwe, vêce mesaîlê de difikirin û ev meselekî ecêb e, na, yanî hêj zemenê Pêxember de aleyhî selatû weselam hinek hebûn înkara mesaîla wehya îlahî li ser Pêxember aleyhî selatû weselam dikirin. Belê kerem ke. ويتلخص أهم ما قالوه في الدعويين سبق إليهما الكفر المشركون من قبل حين زعموا أن النبي صلى الله عليه وسلم مجنون أو أنه مصاب بمرض عصبي وزعموا أنه يأتيه الرأي من الجن يلقي إليه هذا القرآن. بله. ولما كان منكرون النبوة في هذا العصر ينكرون الجن فقد صاغوا شبهتهم باسم الوحي النفسي. Di vir de muellif Xwedê Teala rehmê lê bike îşaret dike bal girîngtirîn de'wa dijî mesaîlên wehyê. Tevlû got yanî şubuhatên derdora wehyê gelek bûn, lakin di vir de yanî îşaret dike bal girîngtirîn de'wa di demê ku wehy li ser Pêxember aleyhî selatû weselam da diket. Di vir de muellif naxwaze xwe meşgûl bike bi wan de'wên kevn, ew ê got ser zemanê Pêxember de aleyhî selatû weselam xelk pê diaxivî, ji ber ku ewna mesaîlên ulema gelek pêş texilîne û mesaîlên hatine têrkirin di riya behsê de û di riya bersivê de, wîna dixwest ku yanî di mesaîlên taze de ew ê ku belkî îhtîmal e hê gelek kes ser Pê neaxivîne, bersiva wana bidê. Welakin di vir de îşaret kir bal girîngtirîn yanî rexne û em bêjin de'wê ku dijî mesaîlên wehyê de bû. Yekem meselen îşaret kir mesela cunûnê, mesela dînbûnê û mesaîlên dînbûnê yanî îttîhama Pêxemberê me eleyhî selatû weselam bi dînbûnê Jê zêdetir ino ev tuhma hana ne tuhmekî ku ehlê Mekkehê bi pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam vekirine. Teqrîben evna tuhma ku bi hemû enbiya û pêxemberê Xwedê Teala hatiye kirin. Yanî demê ku em Qur'ana pîroz em dixwînin em meyze dikin ku ev tuhma dînbûnê hema bi exlebê pêxembera ve hatiye kirin. Wekî nimûne. Xwedê Teala wextê ku ji me re behsa Hezretê Nûh dike, Xwedê Teala dibêje, Weleqed erselna Nûhan îlâ qewmihî feqale ya qewmi i'budullah ma lekum min îlahin geyruhu efela tetteqûn. Hezretê Nûh meşiyandiye bal qewmî wî ve, de'wa wî na, mesaca wî na ew bû ji miletê wî re ino Îlah, Xweda, ji Xwedê Teala pê ve nînin. Xwe îbadeta Xwedê Teala bikin. Bersiva qewmê wî çi bû? Feqale el-mele'u ellezîne keferû min qewmihi ma hâzâ illâ beşerun mislukum yurîdu en yetefeddale aleykum ve lew şâ'allahu leenzele melâiketen ma semi'nâ bihâzâ fî âbâinel ewwelîn. Bersiva qewmê wî ne ji Hezretê Nûh re ino ev însanê hana Nûh Însaneke dixwaze xwe li ser serê we mezin bike, dixwaze bibe berpirsê we, feşbe û xatirê vê meselê xwe îtîbar dike ku pêxember e û wehy li ser wî na daketiye. Ev meselekî ne rast e. Eger rast be wê Xwedê Teala melaîket ji we re şiyandî be. Me tiştekî wisa di nav yanî em bêjin di dîroka bav û kalê xwe de me guhdar nekiriye. În huwe îlla raculun bihî cinne. Nûh aleyhî selam mirovekî dîn e haşa we kella, ev tohma ku qewmî wî nav pê vekirine. Hezretê Mûsa demê ku em di Qur'ana pîroz de dixwînin em ê meyze bikin ku Firewn tohma Hezretê Mûsa kir bi dînbûnê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, We fî Mûsa îz erselnâhu îlâ Fir'ewne bi sultanîn mubîn Fetewella biriknihi we qale sahirun ew mecnûn. Fetuhma Hezretê Mûsa jî hate kirin bi sihrê û bi dînbûnê. Nefsa tuhmê jî bi Pêxemberê me eleyhi selatû weselam ve hatiye kirin, demê ku ji Pêxemberê me re digotin, We yeqûlûne eînna letarîkû alîhetîna lîşaîrin mecnûn. Demê ku digotin em ê terka van xwedayên me xwe bikin, ev ê ku em îbadeta wana dikin ji bo xatirê mirovekî helbestvan, mirovekî dîn, fetuhma dînbûnê li ser Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam û li ser cemî'ê enbîyaa ne tiştekî nû e. Ji ber vê yekê ayetekî Qur'ana pîroz heye ji me re dê xuyakirin ino ev tuhma dînbûnê wekeino cemî'ê kesên ku yanî dijîn pêxembera bûn wekeino hevdû şîret dikirin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê kezalîke ma etellezîne min qeblihim min resûlin illa qalu sahirun ew mecnûn etewasew bihî Bel hum qewmun taxûn, yanî me kes neşiyandiye ji wan ummetên berî te ya Muhammed eleyhisselatu wesselam, îlla ku tihma sahirbûn û dînbûnê bi wan enbiya ave kirine. Etewasew bihî, weke'inû hevdû şîret dikirin ku nefsa tuhmê tikrar bikin. Yan jî tuhma dî ku îşaret kir, ennehu musabun bimeredin asabî, Ew mereda esebî û ev jî ne yak ji wan tuhmên ku pêxemberê ve me Muhammed eleyhî selatû weselam ve tuhme hatibû kirin û ev yanî mesailên sera'ê û ev tuhma hana yanî nexweşiya esebiyetê ku sera'a bi pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam vedikirin netîca wan halê pêxember eleyhî selatû weselam Wextê ku wehî li ser wî na dadiket, çawa ku diya me Aîşe ji me re rîwayet dikir, dersa çû de me îşaret kir bal van mesaile, ku Pêxember eleyhi selatû weselam yanî wecihî wî na sor dibû, Pêxember eleyhi selatû weselam di şeva zivistanî ya sar xwe hidan digirt, yan çawa Pêxember eleyhi selatû weselam wextê ku li ser dewarekê be ew dewar ji giraniya Pêxember eleyhi selatû weselam ve dirûnişt. Û ulemaên ku nexweşiya sera'ê yanî teşxîs dikin, didine xuyakirin ku ev mesailên hana dûrî sera'ê ne, ji ber ku însanê ku bi nexweşiya sera'ê dikevê, ev însanê hana fesil dibe ji waqi'ê li derdora xwe, bi xwe nahsê bi wî tiştên ku li derdora wî na çêdibe, ew însanê hana ji hişê xwe dikevê, Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam, Ji hişê xwe nediket wextê ku wehî li ser wî nada diket. Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam bi her tiştên derdora xwe dihisa ya jê zêdetir û nexweşiya sera'ê nexweşîkî hatibû naskirin di civata ereba de, yanî ereb sera' nas dikirin. Tevli wê jî tuhma pêxember eleyhî selatû weselam nekirine bi sera'ê. Û pê erebên qureşî yanî li li tuhmekê digeran, li hincetekê digeran ku tehma pêxember eleyhî selatû weselam kiribe fe wextê ku yanî ew şekka wana li ser pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam hebe ku nexweşiya sera'ê pê re hebe wê ew tuhme pê ve kiribe. Ya jê zêdetir inu xelkê dihate cem Pêxember eleyhi selatu weselam inu nexweşiyên sere'ê ne û dihatine cem Pêxember eleyhi selatu weselam got ji wan re dea bikê. Çawa got thabit e. Fe wextê got Pêxember eleyhi selatu weselam nexweşiyên sere'ê rehet dikirin çima xwe rehet nakê? Çawa hedîtha sehîh hatiye di rîwayetekê de heye inu Ata ibnu Ebî Rebah Dibê ji min re Ebdullah Îbnû Ebbas gotiye, Ez jinekê ji xelkê biheştê şanî te bikim? Gom gotiye belê, ka wê jinê şanî min bike. Gotiye ev pîreka wecihê wê ne reş, yanî rengê wecihê wê ne reş e, fe ev pîrekeke ji xelkê biheştê. Gotiye çawa? Gotiye ev pîreka hane nexweşiya sere'ê pê re ye. Hate cem Pêxember eleyhi selatu weselam û jê re gotiye ya Resûlallah înnî usra we înnî etekeşşef fed'ullahe lî yani ya Resûlê Xwedê nexweşiya sere'ê min re ye û wextê ku newba sere'ê tê min jî netîca wê nexweşiya min netîca zehmetiya min cilê min ser min dirabin felaşê min xuya dike. Fe Pêxember eleyhi selatu weselam jê re gotiye Tu bixwazê sebrê bikê û tu Xwedana biheştê yî û tu dixwazê ji te re dua bikim ku Xwedê Teala te ji vê nexweşiya hana rehet bikê. Fe pîrekê gotiye na ya Resûlê Xwedê ji min re ez ê sebrê bikim û ez ê xelka biheştê bim lakin ji min re dua bike wextê ku newba min tê min ku ez cilkê xwe li ser xwe radikim fe ji bo xatirê şerefa min ji bo xatirê namûsa min ji min re dua bike ella etekeşşef. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dua kiriye, çawa ku ev hedîse hana Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet kiriye. Di vir de yanî ê muellif wê vegerê vêce ji me re tefnîda van mesaila bike. Belê kerem ke Ferhat. ولا شك أن دعوى المرض العصبي كذب واضح يدل على الجهل الفاضح بشخص محمد صلى الله عليه وسلم وبالقرآن الكريم. بل يدين قائله بأنه بلغ به العناد والتجني على حقيقته مبلغا فقد به توازنه العقلي. فالتاريخ يشهد بأدلته القاطعة للنبي صلى الله عليه وسلم إنه كان أعظم الناس خلقا وأوسعهم أفقا وأشجعهم قلبا وأسخاهم يدا، ولا تصمد أمامه معضلة ولا يتعقد أمامه موقف إلا واجهه بأحسن الحلول وأعلاها وأفضلها، وأنه كان أفصح الناس لسانا وأعذبهم بيانا، مما يشهد بأنه صلى الله عليه وسلم أكمل العالم عقلا وتفكيرا، وأنه أمة واحدة وأنه أمة وحده. وحده في العلو أمة وحده. أمة وحده في العلو أخلاقه وثباته وحلمه في وكمال علو عقله أخلاقه، في علو أخلاقه وثباته وحلمه. وكمال عقله ورباطه وكمال وكمال عقله ورباطه. ورباطة جأشه. ورباطة جأشه. ولهذا رد القرآن على هؤلاء بأنهم هم رد. ولهذا رد. ولهذا رد القرآن على هؤلاء بأنهم هم الذين فقدوا رشدهم فستبصرون ويبصرون بأيكم المفتون. بله دفرد مؤلف وگرا يعني بال برسف لسر دعوة جو يعني لسر پیغمبر عليه الصلاة والسلام دهات نكرن انه ولا مروفكي دين بو يان مروفكي نخوشيكي عصبي بيرهبو دبي اف مسألة اكن يعني ناينا قبول كرن جوي انسان جو ديروك دخويني چاوا گو ثابتة گو شخصيتا پیغمبر ما محمد عليه الصلاة والسلام شخصيتك خداني أخلاقك جلك مزنة فوقت گو إنسان دفگره بال دیروکی وان صفات پیغمبر علیه الصلاة والسلام دخوینه او صفات کمالی او دیروک بخوا ایدانا خدانه وان تهمادکی انو تهمات نجه خدایه چاوا گو دیروک ده ثابتة بالدليل أنه پیغمبر ما محمد عليه الصلاة والسلام أنه كان أعظم الناس خلقا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام يعني باشترين إنسان بو بأخلاق خوده چاوا گود دیروک ده هاتیه ثابت کرن تا درجه که گود دجمنی وینا أهل مكه أو أخلاق پیغمبر عليه الصلاة والسلام. Ber çavê wa bû, bi çavekî gelekî mezin jî li exlaqên Pêxember eleyhî selatû weselam meyze dikirin û meşhûr bû di nav civatê wa de enne Pêxember eleyhî selatû weselam es-sadiqul emîn fe naskirî bû bi exlaqê xwe yî baş ta derecekê ku naskirî bû di nav civate Qureşiya de bi kesên ku xudanê zimanê rastgo û xudanê emanetê heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam bû pêxember û ehlê Mekehê yanî behwerî pê neanîn û jê yeqîn nekirin ku pêxemberê Xwedê Teala ye, şekka wana di exlaqên pêxember de eleyhî selatû weselam de çênebû. Fe pêxember eleyhî selatû weselam kane e'zemen nasi xuluqan ta derecekê hûn tev dizanin wextê ku pêxember eleyhî selatû weselam piştî 13 sala ji pêxemberatiya wî na di Mekka Mukerrem de tevlû wêqa îşkencê û zehmetiya ku dane pêxember eleyhî selatû weselam û dane eshabên pêxember eleyhî selatû weselam tevlû vêqa meselê hemikî jî şekka ehlê Mekkehê di exlaqên pêxember de eleyhî selatû weselam de nebû. Ji ber wê yekê hûn tev dizanin pêxember eleyhî selatû weselam di şeva hicreta xwe de Hezretê Îmamê Elî di livîna xwe de razand, li pişt xwe li Mekka Mukerrem hişt ji bo çi? Ji bo xatirê wan emanetê ehlê Mekkehê ewê ku behwerî pê neanîn ku pêxemberê Xwedê ye, ewê ku îşkence dane wî û eshabî wî ne, lê tevlû wê jî emanetên wana li cem pêxember bûn eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam Hezretê Îmamê Elî pişt xwe re hişt ji bo xatirê ku wan emaneta li xelkê vegerênê. Ennehu kane e'zemun nasi xuluqan we ewse'uhum ufuqan. Mêjiyê Pêxember eleyhî selatû weselam vekirî bû, her tişt ji xelkê qebûl dikir demê ku ew tiştê hana ciwan bê ne dijî wan ehkamên ku Xwedê Teala daxistiye, çawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam fêde dît ji ummetên berî xwe yan ji ummetên ku li derdora wî bûn, wekî nimûne çawa Pêxember eleyhî selatû weselam qebûl kir ji sehabiyê xwe Selmanê Farisî demê şerê Xendeqê ku Xendeq li derdora Mekka Medîna Munewwer hate kolan. Wa eşce'uhum qelben, Pêxember eleyhî selatû weselam naskiriye di dîrokê de ku mirovekî mêr bû, mêrxas bû, Pêxember eleyhî selatû weselam neditirsa, çawa Îmamê Elî rîwayet dikir digo, Îza hemiyel wetîs kunna nehtemî bi Resûlillahî sallallahu aleyhî weselem, di şer de wextê ku agirê şer gur dibû, me teva xwe dixiste pişta Pêxember de eleyhî selatû weselam, û Pêxember eleyhî selatû weselam ew mêr bû ewê ku neditirsa, çawa ku naskiriye di dîrokê de di şerê Huneyn de ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam tev bazdan tirsan, Pêxember eleyhî selatû weselam tenê li meydanê ma raştibû şûrê xwe û dibakir, Ene nebiyyu la kezib, ene ibnu Ebdî el Muttelib. Wa esxahum yeden, behsa kerema Pêxember eleyhî selatû weselam dike, behsa merdbûna Pêxember eleyhî selatû weselam dike, wek ku çawa li cem Pêxember eleyhî selatû weselam naskiriye, demê ku yanî Pêxember eleyhî selatû weselam xudanê sedeqata bû, Pêxember eleyhî selatû weselam tevlû ku gelekî zengîl bû, lakin tiştek di mala Pêxember de eleyhî selatû weselam de nedima. Çawa di hedîsa sehîh de hatiye ku Pêxember eleyhî selatû weselam berxe gurandine, fediya me Aîşe ew berxê hana tev sedeqe daye xelkê ma eda mil, ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam hij goştê mil dikir. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku derbas bûwe malê ji Aîşe re gotiye, Ya Aîşe, te çi ji me re hişt ji goştê vê berxê ku me gurand? Fediya me Aîşe dibêje, Ya Resûlê Xwedê, tev çû tiştek ji me re nema îlla mil. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Na ya Aîşe, tev ma ma eda mil, ew tiştê ku te pê sedeqe kirine ji xelkê re, ewna tev ji me re ma. Wela tasmudu amamehu mu'dilatun wela yete'eqqedu amamuhu mewqifun illa wacehehu bi ehsenil hulûlî we e'laha we efdeliha. Ev jî çawa nas kiriye? Ji eqlê Pêxember eleyhi selatû weselam, ji zanabûna Pêxember eleyhi selatû weselam, ji hîkmeta Pêxember eleyhi selatû weselam û evna tiştekî thabit e di dîrokê de, çawa wekî nimûne ehlê Mekehê wextê ku ketine qirka hev de pirsgirêkekî gelekî mezin di nav eşîr û qebîlê ehlê Mekehê de çêbûn, kî wî kevrê reşî muqeddes wê rajiyê de vegerênê cihê wêna nerazî bûn îlle bi nerîn û bi hukmê Pêxember eleyhi selatû weselam û Pêxember eleyhi selatû weselam ew muşkîla hana ji wa re hel kiriye. Ev ne hemû ji me re dê xuyakirin ê muellif in û ev qa exlaqiyatên Pêxember eleyhi selatû weselam ji me re îthbatên, ji me re delîlin in û ew kesên ku tuhma Pêxember eleyhi selatû weselam dikin Bi wan nexweşiyên nebaş ev dîrok bersiva we dê go win ne rastgo ne. Belê Ferhat. وأما الدعوى الوحي النفسي فقد وجدت لذا المنكرين ومثيري وجدت. وأما دعوى الوحي النفسي فقد وجدت. فقد وجدت لدى المنكرين ومثيري الشبهات مرتعا خصيبا ولا سيما اليهود من المستشرقين لما فيها من التلبيس الخبيث والمكر في الدس والافتراء الذي يضفي على هذه الفرية مسحة كاذبة من دعوى البحث العلمي العصري. وأن الثابت المقرر من مظاهر الوحي وآثاره ليثبت بطلان هذه الدعوة وكذبها من وجوه كثيرة جدا، نذكر منها إعجاز القرآن، فإن النفس محمد صلى الله عليه وسلم مهما صفت فإنها ستظل كسائر المتعبدين والعاقرة يأتون بالشيء العظيم والعباقرة يأتون بالشيء العظيم لكن لا يعجز أمثالهم أن يلحقوا بهم أو يسبقوهم ويتفوقوا عليهم. وهذا القرآن الذي أوحي به إلى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم معجز تحدى الجن والإنس والأولين والآخرين، فإن يمكن أن يكون هذا الكتاب إلا من عند الله. Di vir de muellif îşaret dike bal wê de'wa wehya nefsî û didê xuyakirin inu ev kesên ku vê de'wa hana di derheqê wehyê de dikin, nexasim ji van kesên ku musteşriqîn in, evê ku di mesailên dîn de di behta çêdikin, ji bo xatirê ku de'wa xwe wilo ciwan bikin, xweşik bikin, yanî dibêjê inu yanî hewl didin bidine xuyakirin we inu Muhammed aleyhi salatu weselam, yanî teb'a ew nabêje aleyhi salatu weselam viya me ye, inu Muhammed rast bû. Muhammed ev tiştê ku didîtin ew na di wir de rastgo bû. Em şekê nakin di xebera ku Muhammed aleyhi salatu weselam dibêjê. Welakin ew tiştê ku Muhammed dît ne wehî bû, ev na mesailekî îlhamê bû, ev meselekî ji wehya nefsê bû. Di vir de muellif bersiva wana didê, dibê însan yanî çiqa ku yanî nefsa wî na bilind bibê, îstişraqa nefsa wî na bilind bibê, dimînê weke vêqa xelkê hene ji însaniyeta xwe dernakevê, ew jî wê weke vêqa alemê bimênê. Lakin yanî nagihê wê merhelê inu karibê tiştekî bênê ku muciz bê ku kesên weke wî na nikaribin weke wê bibênin. Yanî eger em bêjin ev tiştê ku li ser Muhammed aleyhi salatu weselam dadiket, yanî ev na wehyekî nefsî ye, ev na îlham e, netîce tefkîra Pêxember aleyhi salatu weselam ya emîq, yan jî netîce ehwalên Pêxember aleyhi salatu weselam ê ruhî, ev na nagihê wê merhelê ku Muhammed aleyhi salatu weselam tiştekî bênê ku însanekî dî ku bigihê wê merhela îşraqa nefsî emîq ku karibê bênê. Lakin em meyze dikin ku Qur'ana pîroz ewa ku Muhammed pê hatiye mucize ji ins û cinna re, ji kesên destpêkê re û ji kesên ku pişt wî re. Fe ev îcaza ku hatiye delîl e ku ev na ne wehyeke nefsî ye, ev na wehyeke îlahî ye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz teheddiya xelkê kiriye bi sûretekî. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فقرآنا پیروز وقت گو تحدیا انس و جنا کریه افنا دلیل گو یعنی انسانکی دی اگر ام بیجن والله الهامکی نفسی بو یعنی گرک انسانکی دی جبلی محمد عليه الصلاة والسلام. وقتی گو اوجی تفکیرکی عقیم بکه عمیق بکه و اوجی بکه مرحله کی گلکی مزن جی اشراق نفس گرک جرا نزحمت به گو اوجی کاربه تشتکی بینه وکوی تشتی گو محمد به هاتیه. لكن وقت يقول محمد عليه الصلاة والسلام يعني تحديا خلقي ديكي أبا دليل إنه أف مسألة هنا جنب خدي تعالى دبر ده بردوام دكيش بو خاطري جو از عجله بكم وقت ما درباس بو فرهاد. ام درسا سيداي ملا رشاد هنا ولو قرك سيداي ملا رشاد درس دي لا؟ بله. بله درس سيدا. ساعات هشتا؟ بله. إن أخوة ملفر بسكن بو خاطري جو أم تعديل سيدانا كن يعني أو بردوام دك إيه مؤلف لكن إن شاء الله أميد درس أخوي ديدا أمي بردوام بكن إن شاء الله. فأمل في مقدار يتسكنن جبو خاطري جو أم درسا سيداي ملا رشد حقي ونا أم نخ.